tienes que rescatar, tienes que superar la situación, muestra que las bacterias sanas de tus intestinos pueden ayudarte a pasarte. Bien, en mi caso de Moe, si tienes la garganta inflamada, te retiras con el spray de plata coloidal en la garganta como primera medida. Con el probiótico lo mismo, manejar los problemas intestinales, yo nunca he hecho de eso. Y para mí es sorprendente cómo uno puede incorporar herramientas para el bienestar a su estilo de vida general, algo que nunca vi en mi vida personal. Pero algunas de tus experiencias como mexicano tardía con enseñaste mucho acerca de cómo ser un líder de familia y recibir muchos consejos casi siempre deseados, así que te doy las gracias por estos consejos para encontrar un equilibrio.